Felis mainta! Dios bendiciona bo ricamente. Ami ta Nairalyn Felicia y awe mainta mi tey atrobe pa bendiciona bo cu un mensahe di shelu. Pasobra bo sa, tin bia bo por experiencia cu bo ta wordo bofona of cu bo ta wordo chercha pa cualke situacion cu bo ta pasando den dje. Anto tin bia ora bo wak e motibu ta djis pa yaluzí of simplemente pa un maldad. Pero awe meinta Dios a duna mi un palabra di fortalesa pa bo, ku si bo keda fiel na Dios, Dios lo lanta bo. Anto ora Dios lanta bo, e ta lanta bo mas di loke ku bo ta spera. Den e buki di Promé Samuel kapítulo unu, versíkulo seis i shete, nos ta lesa e situashon di bofon i chèrchi ku Ana a pasa na man di Penina, djis pasobra Ana no tabata por a sali na estado. Palabra di Dios ta bisa. Su rival, sinembargo, tabata probok'é sin miserikòrdia, pa hasié sinti su mes fastioso. Pasobra Señor a sera su matris, i a sosodé ku aña tras aña, kada bes ku e tabata bai na kas di Señor, Penina tabata probok'é. Asina ku e tabata yora i no tabata kome. Penina semper semper, aña tras aña. A maltratá Ana den un forma di chèrchi. Ounke ku e sa ku Ana tabata pasa dor di un tempu di angustia difísil, Penina a hasi Ana su bida imposibel i gosa di su doló ku e no tabata por a haña un yu. Anto bo sa kiko? Awe te ainda e kos aki no a kambia. Te ainda awe tin peninanan moderno, peninanan ku ta hari, ku ta gosa otro su doló, ku ta deseá malu pa otro, ku ta selebrá otro su derota, ku ta asta pone fiesta pa otro su sufrimentu, aña den i aña afó. Pero permití mi kompartí ku bo e final di e historia di Ana. Ana un dia ta disidí ku e ta bai purba orashon. El a disidí di resa i pidi Dios pa dun'é un yu. I Dios ta bendishoná Ana ku un yu hòmber ku el a yama Samuel. Pero bo sa kiko ta mas dushi ainda di e historia di Ana? Den e buki di Promé Samuel dos, versíkulo bintiun, Palabra di Dios ta bisa nos ku Señor a bishitá Ana i el a konsebí i a duna lus na tres yu hòmber i dos yu muhé. Gloria na Dios! Ana no tabata por a sali na estado, i Dios no solamente a dun'é un yu hòmber, sino Dios a dun'é tres yu hòmber mas i dos yu muhé. Abo ku ta skuchando na e momentunan aki, awe mi t'ei pa bisa bo ku Dios lo bishitá bo meskos ku el a bishitá Ana. Awe ta bo dia pa Dios kontestá bo orashon. No preokupá ku e enemigu ku ta para hari bo. No! Awe ta e dia ku Dios ta bai bishitá bo. Awe ta e dia ku lo bo eksperenshá kontesta di Dios riba bo orashonnan. Prepará bo, pasobra Dios. ta bin bishitá bo. Laga nos resa. O Eterno Señor Dios, nos ta alabá bo awe mehinta pasobra bo ta un Dios ku ta bishitá bo yunan. Ounke e enemigu por burla di nos, e enemigu por tenta nos, e enemigu por forma su armada pa hari nos, E enemigu por hari nos situashon doloroso, pero abo ta un Dios ku ta kambia nos lamento den baile. Abo ta un Dios ku ta kambia nos derota den viktoria. Abo ta un Dios ku ta kambia nos tristesa den goso. Mesun kos ku bo a skucha e orashon di Ana, awe tambe bo ta skucha nos orashon. Lo bo kontestá nos orashon. Lo bo bishitá nos. Tuma tur nos karganan, Señor. Lanta nos ariba i laga ku bo nòmber por keda halsá i glorifiká den nos situashon. Ta nos orashon den e nòmber poderoso di Kristu Hesus. Amèn i amèn. Gloria na Dios. Haleluya. Amèn. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida? Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus? Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.